kay diyapi munasqa kuyamasi. Kuska uyarispa kasun imatachus munan Diosninchik tata ruwanata kay diyapi. Chaypaqtaq noqanchik kicharispa kasun kay libro de Primera de Juan, capítulo 1, versículo 9. Maypi willawanchik kayta uyarispa kay. Huchanchektachus Diosman willanchekman chayri, huchanchekta pampachanga. Nisqanta junt'anga, cheqan kasqanrayku. Hinallataq payqa tukuy saqra kayninchiktapis pichanga. Solo Diosninchikllapi noqanchik munasqa kuyamasi, tariyta atisun pampachayta. Chantapis kallpachawasun, perdonanapaq, pampachanapaq runamasinchikta. Imaynata Judas apostolninta Diosqa perdonarqa. Judas entregarqa Jesucristuta kay pachapi, pay crucificasqa kananpaq. Chayta rikuspaqa Judasqa anchatataq llakikorqa, chayrayku arrepentikorqa, perdonta mañakorqa. Diosninchik tataqa perdonarqaña Judasta, pero sonqon ukhupi aska culpayuq karqa. Chayrayku payqa sipikuspa karqa. Diosninchikman willaqtinchik tukuy huchanchikta payqa cheqan runa, payqa perdonawasun. Pero a veces noqanchik sonqonchik ukhupi ashka culpanchik nitaq perdonakuy atinchikchu. Chayta hapawasunman waqmalla mana allin ruwaykunasta. Chayrayku munasqa kuyamasi, kunandia entregakuna Señor ninchikman, porque payqa pichayta munan sonqonchik ukhuta tukuy millay kasqanchikta. Entregakuy kunandia, amaña qan dudaychu chaymanta. Bendiciones.